Хәзер республиканың газета-журналдарын яздырып алучылар гына түгел, Өфөлә, Новосибирск урамында яшәгән һәр кем укый ала. Бында үҙемселәр аҙнаһына 3 тапҡыр уларҙы яңыртып тора. Был эште урам комитеты рәисе Рима Гагина үҙ иңенә алған. Минем әтәй яшь чоктан ук гел газет сатып аладыр. Элек газетлар киоскаларда сатыладыр. И без менә шулай уйладык. Не надо доску коярга да, и шулай итеп менә кабат башларга шушы эшләрне, чтобы онытылмаска булсын, чтобы менә безнең яшь балалар укып, туктап, укып менә белер өчен менә шушындый нәрсәләр. Нәрсәки дөньяда безнең була нинди кешеләр ничек эшли, менә күреп, нитеп үссеннәр. Вот шушы безнең теләк. Элегерәк газета-журналдардан мәгълүмат алу яшәештең мөһим өлеше булган. Хәзер уларҙы гаджеттар алыштыра. Нисек булһа ла кеше ташка баҫылған мәгълүмәткә өҫтөнлөк бирә. Хәрефтәр шундай бәләкәй, яҡынайтып булмай. Шулай да был урамда йәшәүселәр әйтеүенсә, яңы матбуғат иғтибардан ситтә ҡалмай. Үтеп барганда менә газетлар укыйбыз. Бөтен новостьлар беләбез, как күршеләр торалар. Иду после школы, читаю газеты. А что, прикольно? Все подходят, жители читают. Интересно всем. Газет витринаһы урам башында ук ҡуйылған. Почта йыйылмалары ла бер урында. Был почтальондың хеҙмәтен еңеләйтеү өсөн эшләнгән. Почтальон порой не может к нам попасть, потому что у нас очень много собак здесь бегают. Стендта һәр саҡ республика газеталарының яңы һандары менән танышырға мөмкин. Әммә былтырғы ноябрь айы сығарылышы бында айырым урын алған. Когда ты была на танцах, а я вот, и ты вот, а вот я еще. Был мәҡәләнең авторы журналист Ринат Файзрахманов. Стендка газет ҡуйыу идеяһы ла уныҡы. Значит, я был в многодетной семье, пришел с своей газеты на интервью и газету бросил на стол, с родителями стал беседовать. А дети вокруг газеты сбежали, стали листать, и один говорит: "О, здесь есть что почитать". Я смотрю, он какой-то пятиклассник, думаю, надо же, открытие. Выросло поколение, которое совершенно не знает, что такое газета. Башҡортостан газетаһы төп ижтимағи сәйәси газеттәрҙең береһе. Уның яҡынса тиражы әле 7 мең. Ваҡытында тираж хатта 200 меңгә еткән. Әлбиттә, был газета тураһында әйткәндә, ул безнең республикала барган мөһим ижтимағи сәйәси ваҡиғаларҙы дөрөҫ итеп яҡтыртып бара. Халыкка дөрөҫ мәғлүмәт еткерә һәм шуның өсөн дә уның был микрорайон кешеләре халкы өсөн файдаһы ҙур булыр дип ышанабыҙ. Һәм менә был безнең дөйөм акция, был газет редакцияның акцияһы киләсәктә халыкка оҡшап ҡалһа, бәлки беҙ уны Өфө ҡалаһының башҡа микрорайондарына, республиканың башҡа ҡала һәм район үҙәктәрендә лә таратыу мөмкинлеген уйлайбыҙ. Киләсәктә бәлки шулай булыр да. Был пландарҙы тормошҡа ашырыу өсөн әле редакцияла грант алыуға тейешле ғариза әҙерләнә. Гөлфиә Мәҡсүтова, Александр Калинченко, Рәмзел Михранов, Зарема Хисматуллина. Хәбәрҙәр, Башҡортостан.